Hola, mi nombre es Cristina Bustamante Lara. Hoy voy a hacer 3 proyectos. Vamos a empezar por el primero. Listo. Experimento 1. Se trata sobre el sonido. Se trata que estos 3 vasos que tenemos aquí lo tenemos que llenar de agua, pero cada uno diferente motivo de agua. Listo, empezamos. Vamos a ver cuál suena más y cuál suena menos. Empezamos a llenar. Ahora el segundo vaso. Y acá el último. Es un poquitito. Ahora vamos a ver cuál suena más y cuál suena menos. Vamos a ver ahora. Ahora vamos a ver el de acá. Ahora vamos a ver el tercero. Parece que este suena más. El que tiene más agua suena menos. Este es el que tiene menos y este es el que suena más. El vaso que tiene menos agua suena más duro. Este no suena casi. El acá suena poquito, como el que tiene más agua siempre suena abajo. El que tiene menos agua suena más. Experimento 2. Estos son los experimentos. Se trata del calor. Para el experimento necesitamos una vela, un globo, fósforos y agua. Dice que tenemos que llenar el globo de agua. Dice encender la vela y ponerla cerca del globo. Empezamos. Ahora que ya lo hemos llenado de agua, ahora vamos a encender la vela. La vela cerca del globo. Póngala ahí, mija. Entonces, voy a poner aquí arriba a ver qué le pasa al globo con agua. El globo es como la piel. Vamos a ver qué pasa ahí con el globo. ¿Qué fue lo que sucedió a mi globo? Aquí una manchita. Una manchita negrita. A mi globo le salió una manchita negrita de calor. Vamos al experimento 3. Este experimento se trata de la luz. Tenemos agua, un vasito y una moneda. Voy a poner la moneda dentro del vaso. Ahora le voy a poner agua y ya vamos a ver lo que pasa. A ver, Cristina, mira qué pasa con la moneda que estoy mirando. La moneda se ve gigante, muy grande. Este es el experimento de la luz. Gracias. Algo. Después puse la moneda abajo del vaso y le puse agua y la moneda se desapareció. Vi que la moneda fue como magia, se desapareció. Ahora sí, muchas gracias.